Er þetta nafnið þitt? Já. Hver þetta? Sergei? Þú þekkir hann ekki neitt? Nei. Hvað með þess að serpa það, Sergei? Þeir eru að rústa fyrir með fyrirtækir. Allir starfseminni. Þú gerir þetta. Stalst þessu frá konunni þinni? Hún keypti þetta. Пусть брат. Ебать, чем он кео. Почему он кео? These gentlemen are showing a particular interest in your business. Despite their funny accent, I doubt they were joking. Ось це вам матерія, ви розумієте? Вот і Ісланд, тот і стоку дізнаєм, брат. Þetta eru naglar, herþjálfun. Vopnaðir. Það dugði engin vellingatök. Come out and play, let's have some fun. Take off the rules and ruin.